DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras, 1 minuto, makalihis an alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na udto, ako si Morgan para sa DCGB Bareta alas 12. Kaibanan man si Gina Ritter Lee. Marahay na udto sa imo, Gina. Maray na udto po, Morgan. Maray na udto po sa Indogabos. Asin ko niyan sa tuyang mga headlines sa lado lokal. Camino de Maria pasiring sa operation site sa Upper Bonga, Bakakay, Albay. Rinuso nin kadakol na deboto. Monsignor Chris Bernarte, pinasalamatan ang mainit na partisipasyon sa okasyon. Coast Guard District Bicol padagos ang esfersos na maihanda ang sa indang mga tauhan sa pagresponde sa anuman na emerhensya tanganing makapagsalbar ning buhay. Gobyerno lokal kan Ginubatan Albay naghahanda na para sa komemorasyon kan General Simeon Ola Day sa September 2. Lalaking most wanted na may kasong theft, laglag sa ginibong operasyon kan mga personahes kan Legazpi City Police Station. Sa lado nasyonal, House Committee on Justice pabor sa mandatory drug testing sa gabos na opisina kan gobyerno. Pilipinas kaipuhan ng mag-adaptar sa paggamit ng artificial intelligence sigun sa PIDS. Executive order para sa floor price kan paroy bago ang harvest season tinawanin doon kan sarong senador. Rekomendasyon na isabay ang mga LGU officials sa budget hearing suportado sa Senado. Asin ang headline para sa Bareta sa ibang nasyon, dating presidente kan Sri Lanka na si Wickrey Minsingjay inaresto kan mga otoridad. Sa lado ng sports, Swiss tennis star Roger Federer kaibanan na sa billionaires list kan Forbes. Ngunyan sa detalye kan mga Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Dakulang kaugmahan asin pasasalamat ang ipinaabot ni Monsignor Crispin Bernarte sa pagruso kan mga deboto sa operation site ni Inang Maria sa Upper Bonga, Bakakay, Albay. Sigun kay Monsignor Bernarte, haloy na siyang nagmimisa sa nasabing operation site pero ngunya na aldaw na ini ang pinakadakol na nagpartisipar sa Camino de Maria o pagprosesyon sa imahe ni Nuestra Señora de los Amparados hali sa iyang chapel sa nasabing barangay pasakat sa operation site. Sosog sa impormasyon taong 1901 kan enot na nagpahiling sa Inang Maria sa mga napapabayaan na mga agta. Nagkaigwanin banal na misa pagkatapos kan prosesyon sa operation site mismo na pigselebrar ni Monsignor Bernarte. May pig-opresirman na macaroni soup asin kape sa mga debotos na nagpartisipar sa pilgrimage walk. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipiglansar kan Coast Guard District Bicol sa liderato ni Commander Ivan Roldan ang primerong batch kan mga tanod baybayin na ipinairarom sa Troops Information and Education on Basic Life Support and Standard First Aid sa headquarters kan Coast Guard District Bicol kang nakaaging aldaw. Kamaawotan sa nasabing aktibidad magkaigwaning kinakaipuhan na kaaraman sa pagligtas ng buhay as in practical first aid skills tanganing masiguro ang kahandaan sa pagresponde sa medical emergency sa panahon kang naka-duty as in pagserbisyo sa komunidad.
Ang nasabing training ipinautob sa 4 na batch kung saan sa masunod na mga semana gigibuhon man ang tulupang sesyon, tanganing masiguro na ang mga natatadang personahis kang Coast Guard District Bicol mabenepisyaran kan mga nasabing programa. Ini pagpapahiling sana na makusog ang commitment na mapakusog ang kapasidad asing kahandaan kan sa indang puwersa bilang suporta sa indang misyon na proteheran ang buhay asin isulong ang maritime safety sa bilog na Kabikulan. Nagkakaigwanan in preparasyon ang lokal na gobyerno kan Ginubatan Albay para sa selebrasyon kan Ola Day sa masunod na bulan. Katakod ka ini sarong inisyal na meeting ang ipinaapod ni Ginubatan Mayor Gemma Ann Onghoko manungod sa General Ola Day celebration sa September 2. Naging presente sa pagtiripod ang personahe kan Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Army, Philippine National Police as in Bureau of Fire Protection as in Bureau of Jail Management and Penology. Sentro sa aktibidad sa ika-160 birth anniversary ni General Simeon Ola ang preparasyon siring kan mga nainot na panahon. Komitido ang mga ahensya di gobyerno sa pagsuporta asin na pagpartisipar sa Ola Day, lalo na ang halabang parade na gigibuhon sa banwaan kan Ginubatan. Ipapautob man sa probinsya ni Albay ang non-working holiday sa nasabing okasyon. Dahil sa susunod-sunod na operasyon na piglansar kan Legazpi City Police Station sa paghingowa na malapag ang mga personang may pighahampangan na kaso. Laglag sa kamot kan mga otoridad ang sarong lalaki na konsideradong wanted person. Sa impormasyon na ipiniluwas kan Legazpi PNP sa panginot ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., nadakop si alias Berto, 24 anyos, single asin naghahampang sa kasong theft. Ipinaluwas kang korte ang mandyamento de aresto kan Agosto 7, 2025 kontra sa sospek. Binasahan kan sa iyang diretsyo ang akusado asin sa ngunyan, nasa kustudyo na ini kang Legazpi CPS mantang pighahalat ang commitment order para formal nang maibalyo sa Legazpi City Jail. Pabor si House Committee on Justice Chairperson asin Batangas 2nd District Representative Jervil Luhistro na ipairarom sa mandatory drug testing ang gabos na opisina kan gobyerno. Nagtutubod si Luistro na importanteng lakdang ini tanganing mamantinir ang integridad, paninimbagan asin tiwala kan publiko sa mga institusyon. Sinabi niyang bilang mga lingkod bayan, trabaho nindang maging ehemplo asin isulong ang pinakahalangkaw na standard nin profesionalismo asin responsibilidad. Dagdag pa kan kongresista na sa paagi kan mandatory drug testing mapapakusog ang pagsulong sa pagkakaigwaning drug-free na gobyerno na may kakayahan na maghatod nin honesto, marikas asin may pagmakulog na serbisyo. Piglinaw pa kan kongresista na ang nasabing inisyatiba bako penalidad kundi proteksyon sa interes kan publiko. Nag-apelar si Senator Kiko Pangilinan sa Malacanang na tulos mag-issue ng Executive Order o EO na magtatalaan ng floor price para sa paroy na pigpapabakal kan mga ahensya asin lokal na gobyerno. Sinabi ni Pangilinan na nakapalaman ini sa Republic Act 11321 o sa GIP saka Act na siya ang author. Tinawanin doon kang senador na importante na maipautob tulos ang nasabing EO bago ang harvest season sa Setyembre sa Disyembre kung noarin pirming pigbabarat ang mga paraoma sa presyo kan sa indang paroy. Nagtutubod ang senador na kung magtalaan ng floor price ang gobyerno, makakasiguro ang mga paraoma na maipabakal ang sa indang ani sa patas asin magkakanigo na kantidad, lalo na sa panahon na nag-iitaas ang produksyon o production cost asin bako makusog ang farm gate price. Dagdag pa niya na kung mismong gobyerno ang may minimum floor price sa pagpabakal ng paroy, mapipiritan ang mga trader na ilangkaw ang buying price dahilan para magkaiguan ng mas dakol na pagpipilian ng mga paraoma. Tinawan doon ni Pangilinan na ang gana digdi iyon mga paraoma mismo. Tinaawanin doon kan Philippine Institute for Development Studies or PIDS na kaipuhan na tolos na makasabay ang Pilipinas sa paggamit ng artificial intelligence tanganing maiwasan ang mas mahiwas na gap o distansya kan kauswagan sa manlay or man iba-ibang sektor.
Sigun sa pag-uugid kan ahensya, nasa building stage pa man giraray ang nasyon sa pag-integrate kan AI sa importanteng aspeto arog kan salud, edukasyon asin agrikultura. Patanig kan PIDS na kundai maghiro ang gobyerno asin na pribadong sektor tanganing pakusugon ang paggamit ni AI or nin AI mas lalo sa nang mahirarom ang presenteng bako pagkapantay-pantay sa sosyudad. Kaibahan sa rekomendasyon kan PIDS ang pagpapakusog kan mga pulisiya, investment sa digital infrastructure asin mas mahiwas na ensayo para sa mga Pilipino tanganing masiguro na ang AI magagamit nin inklusibo asin epektibo para sa pangnasyon na kauswagan. Nagtutubod si Senate Majority Leader Joel Villanueva na napapanahon na para madangog sa mga opisyal kan lokal na gobyerno na ang saindang komento para sa national budget. Katakod naman ini sa suwestyon ni Senator Senate President Cheese Escudero kay Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian na isabay sa budget hearings ang mga local chief executives lalo na tasinda ang nagpapautob kan mga proyektong nakapalaman sa national budget. Segun kay Villanueva, suportado niya ang rekomendasyon ni Escudero asin sa iyang paghiling. Napapanahon na tanganing madangog mismo sa mga lokal na opisyal ang tunay na pangangaipo sa saindang mga lugar. Kinwestiyon ni Senator Kiko Pangilinan ang Department of Agriculture o DA kung nata deing mga rice smugglers asin opisyal kan gobyerno na imbuelto digdi ang nasasangatan nin kaso asin na preso. Sa ginibong pagdangog kan Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, tinuyaw ni Pangilinan na puon kan maging lay ang pinakusog na Anti-Agricultural Economic Sabotage Law kan nakaaging taon wara pang smugglers nin agricultural products ang nakakasuhan apisar sa kan mga reports na nadakop kan Bureau of Customs o BOC. Kinulibat man kan senador na mismong si Presidente Bongbong Marcos Jr. na ang nagsabi na mga opisyal kan gobyerno ang nasa likod nin rice smuggling asin na nagdidilihensya digdi. Sa kahaluyan, posibleng may mga nagdulag na sa mga suspect sa smuggling. Sa mismong pagdangog, pinangaranan ni Pangilinan ang mga consignees kan mga shipment na pigtutubudan na may inilaog sa nasyon na smuggled agricultural products. Ang mga consignees na ini papahampangon sa masunod na pagdangog kan komite sa Agosto 27. Bako sa nautak ang dapat pigpapagana kan mga pulis kundi maging sa indang puso sigun kay Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III. Ini ang ginibong paggirumdum ni Torre sa mga pulis matapos maging kontrobersyal ang pagkakapreso sa sarong lalaki sa Caloocan City asin sinaangatan alegado ning gibugibong kaso. Naglala pa ini sa naging viral sa social media matapos na magada ng aki kaining sakristan dahil sa leptospirosis kan maglabto sa baha sa Caloocan City dahil kakahanap sa sayang ama sa kakusugan kan bagyo. Sa ginibong press briefing sa Camp Crame, sinabi ni Torre na maski istrikto nindang pinapautob ang lay, dai dapat malingawan kan mga pulis ang pagiging makatao. Pinag-unambitan ni Torre ang sinapar kan lalaking inaresto sa Caloocan na sinayumahan kan mga pulis na gumamit ng telepono o cellphone para maipaaraman lamang sa iyang pamilya na siya dinakop. Dakulang pagsuhay ini sa diretsong pantaw asin dai ini ko konsentihon kan PNP asin kung in kaso mapatunayan ini sasangatan ning kaso ang mga nasabing pulis. Yan ang mga detalye kan mga bareta sa lado nasyonal. Ngunyan sa bareta sa ibang nasyon, inaresto kan mga otoridad ang dating presidente kan Sri Lanka na si Ramil Wickremesinghe. Ini may kinaaraman sa bako tamang paggamit nin pondo sa paagi kan pagbiyahe niya sa ibang mga nasyon. Uminabot ang dating presidente sa Magistrate Court sa Colombo Capital matapos na magtaon in pahayag sa Criminal Investigation Department o CID. Naging presidente si Wickremesinghe poon 2022 sagkod 2024 kung saan sinalidahan niya sa pwesto si Gotabaya Rajapaksa na nagluwa sa pwesto matapos ang termino. Sa bareta niya to sa lado ng sports, kaibahan na sa billionaires list kan Forbes magazine si tennis legend Roger Federer.
Base sa estimate ng Forbes na may kabilugan na yaman ang 20-time Grand Slam champion na $1.1 billion. Hali ang yaman kan 44 anyos na retired Swiss tennis star sa sayang clothing as in shoe company. Apwera digdi ang nagkapirang mga sponsorship as in endorsement kan mga sports brand. Maski retirado na magkakawat ini sa sarong exhibition game sa Shanghai Masters na may titulong Roger Federer and Friends Celebrity Doubles Match. Asin yan ang katripunan kan mga baretang nakalap sa nakalihis na 6 na oras kan DCGB News Team. Sangaran po kan sa indong regular na anchor para sa DCGB Bareta alas 12 na si Bert Nunez. Mga nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, asin Nicole Gloriane. Sa lado teknikal, Nebs Flora, asin Jerome Martinez. Ako tabi si Morgan. Ako man po si Gina Ritterly. Happy weekend po. Happy lunchtime! Sa indong